alok, musolmanolla alok, kaferolla alok. Beggúne buzibálla buli hoóidde e hotágan hoóil, incáallah, zetodin duniyar insán ókkole mumene mumene sibolleyaré duniyair mazé zulum adde muzulum sinno gorí nofaré, mumini sibolleyaré tará honóttor mazé mumikká hodom mari nofaribó. Ar musolmane musolmani sibotoré musolmanor, musolman óibar fuáñre fuáñre, musolman bonibar fuáñre fuáñre, musolmanor uore ki hók de yían musolmane zetodin buzí nofaré, yían hétodin musolman zulumottú firi ai nofaribó, zulum háte táa foribó. Ar zedún añárar báiyain, bínno zati ókkol, añárar de asé de beggún báiyain, ó de zedún insán duniyair mazé asé, Yehud, Nasara, Budin, Israil, baade, beggún de asé de, añára bái bái. Añára bana cerof ekkeda Allar order loiyaré añára sirasiri ói giyói de. Monton añára beggúlin bái bái. Beggúlin de asé de forok nái. Añárar bútore zendilla musolmanor bútore mumen adde musolman forok, abbar musolman adde kafer forok. Allaye forok gorí diyé de kiyólla? Nizor nizor amol loi. Yá hétolla buli añí Bangladecór, hás gorí Bangladecór maincóre hoóidde, añí Bangladecór ulama ókkolore hoóidde, Bangladecór muhaddes sáb, muhtin sáb, zedún asó beggúnore hoóidde. Ar Jamaat Islamore beci añí de asé de hétab gorír. Añí nize Jamaat Islamor sapotar, motor keén sapotar de, hók hotá hoói de endilla sapotar de. Te añárar kessú social mediar mazé niyai hotá hoór fán gorí gorí, niyaire de asé de oinnai banai féler, oinnaire de asé de niyai banai féler. Bangladecór mazé bibinno rajniti dol asé de, héçe bútore bála ekkán standard, bála ekkán foticcít asé de, namor uore Jamaat Islam. Tará Jamaat Islam nam diyóre tará rajniti goré. Montor tará zendilla nam diyé, Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé, héndilla fazar de Jamaat Islam. Jamaat Islamor dol endilla de asé de wada hélaf goré de. Endilla mossusi manúic, endilla motolobi manúic, endilla de asé de Allar Kuranore, Allar dórmore, Allar dinore besa kina goré de manúic honó binno zatir bútore no táibo. Ek hotá céc. Hédin na midiyar Iliyas Husene hoil, hoi baade íbare bibinno maincór zettór mazé giya Facebook e tuwottu de asé de, live or maiddome íbare kessú hoiyé, híba hotá híanore giya gorí félaiye. Asolor mazé sombadik Iliyase hían de asé de hók hotá hoiyé de. Onora añí incállah, summa incállah, Allar rahámotor ummailáre hoóidde, yar age bicí hoiyí. Tuáñra ottún foijjonto tuáñra decóre de asé, tuáñra cántir mazé aní no faribá, nirafottat aní faribá, aní no faribá, zettún foijjonto añárar manúiccúare onora honó ekkán mocora no goró, añárar manúiccúare hál goríbar honó ekkán báfa sinta zetodin no goró, etodin onora honódin cántir uore hodom mari no faribá. Ya, uggúa Mahfuz né ki nam, giya Jarmanor naki Farasor naki Amerikat táke, híba de asé de Cina adde Raciya ye, giya Cina adde Amerika ye, Daktor Muhammod Yunus liyare telifon goijjé de, háñtto de asé de, goddar dahái diyé de, inore heres goittó hoiyé de, ín de asé de, kiyólla hoó de yián zaniti bicí giyan buddí, Kurani giyan buddí laibo. Zeto bigyan óibo goi Kuranot ailé mottor tará fel. Zeto daktor óibo goi Kuranot ailé mottor tará fel. Zeto de asé de muhaddes sáb aibo ógoi. Zeto muhaddes sáb óibo goi Kuranot ailé fel. Zeto muhtin sáb óibo goi Kuranor mazé ailé fel. Zeto Cekul Aziz sáb óibo goi Kuranot ailé fel. Zeto jeneral cíkka óibo goi Kuranot ailé fel. Kiyólla? Kurane hoiyé de zendilla samanan kolilan tuáñra de asé de, olfo olfo jinis liyare, olfo jinis olla buli tuáñra besa kina goró. Ehón añárar amire muhtaromolla báfa sinta gorón no gorón tuáñrar ittiyar. Monton nogorí tóile tuáñra dóngco óiba. Híya baade Bangladecór hálot ore kinir giya gorí. E foijjonto tuáñra deccán azad óiloti. Tuáñra BNPr Ziaur Rahmanor zibá sóyong somponno de asé de dol asé. Ziaur Rahmanor foticód goijjíl de, foticód goijjíl de dol asé. Ibár duccán ki báiyo? Ehón Jamaat Islam hoóde ibáye, zibá somonnóyok asé, NCP, macállah, bútore zobordos gorí kémotar lalsi. Allaye to kémotar lalsi goríyore, honó uggúa Kuranor ayat honíkka dahái faribó, kémotat boibálla bóliyore, bibinno rasta ókkol toiyar gorí, bibinno maincór liyare gom kuwalai, baade kémotat zaibálla bóli, gom manúic ínoré hóraf banai felon. Hóraf goródde manúic ínoré de asé de, hóraf híanoré de asé de, cufai rakón. Híanor mazé de asé de, tháñir fúañti miliyóre kémotat zaibálla, kurusit boibálla bóli kucíc goron. Eén uggúa Kuranor ayat honíkka dahái faribó? Aññí Kuranor bicécoggo no, aññí moloiyo no, aññí alemo no, aññí jeneral cíkkayo no, aññí de asé de Arobi cíkkayo no, modarasa cíkkayo no. Aññí uggúa montor, añáre zodi se honíkka no hoileyó, aññí Allar alem. Aññí duniyar honó saltiyot faiyá alem no. Kiyólla Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé héndilla aññí, Allaye honó duniyar de asé saltiyot no sa, Allaye Allar saltiyot dibálla sa de. Allaye Allar saltiyot dibálla sa, zibáye Allar de asé saltiyot gorhón goríbo, Allaye híbare mumin buli hoiyóre dhíkar di. Yaiyo zibá etókkal de asé de añárar Ruáingga ókkolore zulum goilleyó, honíkkar uore ki no fore. Yiánor de asé de foticód kessú no fore Allar torfóttu. Zulum gorí faijjé. Ruáinggare Bangladecót óite, o decót, o decót, e decót, e decót, o decót, Arkanot óite bekkúle zulum gorí faijjé kiyá? Ruáinggattu híyottor mazé uggúa de asé Ruáinggar hók tuaibálla bóli, hók loibálla bóli, mukabela goríbálla bóli, Ruáinggar bútore uggúa mumin neta no accíl de étolla. Ehón Allaye fura duniyaye, fura duniyaye zodi se añárar zibá Háfez Atoullah sáb asé, Abu Ammar Jununi, ibáre zodi se fura duniyaye hótom goitto saádde óile, duniyaye endilla endilla hótom ói dile tuáñra Bangladecór hálot só, zeto Amerika telifón goríbo gorók, zeto Cina telifón goríbo gorók, Masud bái né ki báiya ibá de asé de, walla zobordos kúci óiye, macállah. Ar uggúa asé Jamaat Islamor fokkó manúic, baade, Daktor Muhammod Yunus aiyóre Bangladecólla endilla óiye de, ondilla óiye de, beggún forazit óiye de, Daktor Muhammod Yunus de asé de, kamiyab óiye de. Macállah, tuáñra endilla nakam óiba de, endilla nakam óiba de, tuáñra sai táko, incállah, Allar hane fúner, tuáñra zetodin foijjonto zulum ar de mozlumoré sinno gorí no faro, etodin tuáñra kamiyab nái. Tuáñra 52 bosór óiye, tuáñra Bangladec sádin goijjó de. Tuáñra ekkán din de asé de, decóre endilla nirafotta di no faro de, honó zagar mazé sontorasi no de héndilla, honó zagar mazé zena no de héndilla, honó zagar mazé kún no de héndilla. Montor Pakistan amolor mazé, fuk Pakistanor mazé honódin kúnakúni no accíl, sontorasi no accíl, sañdabazi no accíl, obohoron no accíl. Tuáñra dec zeétte azad goijjó, ziyán Ziaur Rahmane salail thaim, hé thaim híba baade Háleda ye de asé de abar 2001 salor mazé sañdabazi de asé de homail. Te sañdabazi homaile ki óibo? Misá de asé de durnitire endilla guzok salaite salaite endilla foman goijjé de, duniyair mazé ala dorozar de asé de durniti Bangladecóre cíhar gora bail. Kiyór zoriya? Awami Ligor zoriya. Allaye saádde héndilla gorí, tuáñra Pakistanottu dec azad goríyore, tuáñra honódin no faro. Ar Pakistano sóyong somponno tái baade yó, uggúa de asé de Allaye saádde héndilla gorí Pakistano soli no fare. Kiyá? Tará dinuwal gollot asé. Kiyólla gollot óiye de kiyólla? Cék Muzibore sini no fare de étolla. NDA de asé Cék Muzibore tiya gorái dil de, NDA suzuk subida loibálla. Héndilla uggúa, héndilla ekkán dec de asé de, decót sóori goijjé de manúic Ziur Rahman. E Ziur Rahmanore, Ziur Rahmane de asé de, átiyaror nal zodi cé firai no dito, honó beçar kudurut nái. Zibá niki LTV de asé de, kanna oli asé. Kudurut nái, íba hoó, íba hoó de no hók hotá. Montor íba mehénnot goijjé, Ziur Rahmanor bati. Ziur Rahmanor endilla eggúa halali dol, Ziur Rahmanor dilla eggúa manúic musolmanor bútore do nái. Yiántu 100 bosóror bútore, 200 bosóror bútore héndilla manúic giyói de zafara nuaiyé, muúntu yó nuaibó. Allar torfóttu zimmadar di felaile héndilla aile aibó de. Héndilla eggúa manúcor dol íba tuáñra sáf gorí, kuk gorí felaitó sóddo no niya. Bek social media zoti baade hók hotá hoóbar ladiri, Pinaki Bhutto baade bútore de motolobi asé de, yián dahá zar. Toi hítarattú zodi motolobi no táke, hítara de asé de, hámakka de asé de, añárar de asé de, manúcor hotá hoitó. Hétolla aññí hoóidde Allar waste, incáalla, Allar hane fúner, Alla de asé de, honó molor fokké no za, honó de asé Cékul Asilor fokké no za, honó de asé muhaddes sáfor fokké no za, honó jeneral cíkkar fokké no za, Alla de asé de ceró mumenor fokké asé buli hoiyé de. Añár mumenoré honíkka agat goillé, aññí nize action loiyum hoiyé de. Añár mumenottú ferecani gorá no foribó, añár mumenottú sinta gorá no foribó, añár mumenor fokké aññí nize action loiyum. Keén óile mumeni zodi cé, mumeni sifot loiyaré, híyanor mazé daim kaim táke de óile, sabet kodom táke de óile. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Añár mumen ókkolore hótom goittó saá de óile, tará nize hótom ói zaiboi. Yá yó Abu Ammar hoó de íba, Ruáingar dóilla etto etto manúic buli no tháijjo. Ruáinga beggún mari felaile Alla naraz no óibo. Abu Ammaror fúañti manúic dóra foijjé de híin zodi cé onorá honó ekkán goittó sódde óile Alla naraz óibo. Kiyá? 80 bosór hodún mozulum Ruáinga fiça hát de íbaré basaibálla buli nizor jisim liyaré Allar rastar mazé kurbani óibálla buli Arkanor mazé larái cúru gorí di dibo óiye de Abu Ammar, Maulana Mustak sáb. Ar uinor edún edún nam de no zani, hétolla Allar waste báiyain. Tuáñra BNP dol lori yó dóngco goríbálla no saiyó. BNP r kessú manúic hóraf diri, ehón to manúic zaborza hóraf. Híba Ziur Rahmanor banaiya dol, Háledaro timmotto timmotto fodán montiri óiye de, sairenar durniti honíkka dahái no faro. Tarek Ziya yó de asé de, fodán montiri no accíl, honó president no accíl. Tarek Ziya kessú tejarot mejarot goijjé, baade tuáñra sur goijjé, fur goijjé hoiyó, 18 bosór mula ítar de asé de, Tarek Ziyar de asé de, sura mabala, doholbazi, sañdabazi, baade héndilla goijjé de durniti, onorá honó kourt adalotottú honíkka de asé de muúntu pec gorí no faro. Hóraf diri. Giya India loi gil goijjé Salauddin, APS Salauddin, hóraf diri. Baade mohasocib Mirza Fakhrul Islam Alamgir, hóraf diri. Baade ziba giya asé maiyafua ainjibi, hóraf diri. Ziur Rahmanor foribar to hóraf, tuáñra dahái no faro. E Ziur Rahmanor foribarore tuáñra keéngorí dóngco goríba de zendilla fisari raikkó online or mazé, baade hókumot liyaré. Daktor Muhammod Yunus zodi cé imandar manúic óito, Jamaat zodi cé imandar manúic óito, imandari ham goittó. NCP hoó de íba, ende héne de asé de somonnoyok boniyóre, 25 Agostor mazé de asé de Hasinare lorai goijjé buli, itará ebbare ettura president ói giyói né? Itará ebbare héngorí president ói giyói de niki? Honíkkar boc de asé 30or uorot de no. Tará ehón Bangladecor mazé ze hálot tin gorér, Awami Lig e to no goré. Macallah. Iín kiyólla hoódde hoór né, ceró tuáñra zulum adde mozulum sinno gorí no faródde etolla. Te añárar zibá niki añárar uggúa matá Abu Ammar Jununi, tañíre de asé de Allaye eka sári no dibó, incállah. Aññí tuáñrare ek hotá hoóat así, añár hotá foóñser né no foóñser aññí hoi no fari. Montor aññí hoóat así, Onorár hañsé zodi no foóñsar de óile, híyan Ruáingar befar, híyan midiyar befar. Kiyamotor maçor mazé midiyar híyanolla buli sáñza háibo de. Añí Bangladecór midiyar hañsé foóñsaibálla buli añí hálottor mazé onurot gorír. Kiyá? Sóiyi motor mazé aiyó báiyain. Tuáñra yá ze handhogín cúru goijjó, zedún bála manúic asé, híinoré de asé dóngco gorí, zedún hóraf manúic asé, híinoré de asé tuáñra rastríyo kémotar mazé aníballa soódde. Jamaat hóraf de yián foman. Kuran Córiforé cúndor gorí fori foriyóre, buzíyoré soó, Jamaat Islamor dóilla hóraf manúic, endilla motolobi manúic, endilla de asé de, giya fikir hóraf manúic ar no táibo. Jamaat Islam nam dile ki óibo? Híyattin aró hóraf manúic ar no táibo. Hítara Bangladecót thiki asé de, BNP r de asé de sára loiyóre, BNP r fisóttu sára dóriyóre. Tará ziín fáñci háiye, híinottú tará duc liyaré 96 mazé Hasinare de asé de, kémotat ainníl de, Hasinar fokkó goríyoré, andolon gorí, BNP r befokké andolon gorí Hasinare kémotat ainníl de. Te hé Hasinaye ítarare giya di diri inde, Allaye Kuranot hoiyé, tuáñra mumen ar de munafek sinno gorí no faille, tuáñra yó de munafekor fúañti dóngco óiba. Te Awami Ligor fúañti, Awami Lig dóngco óibar agottú de asé de, age Awami Lige de asé de, giyaré dóngco goijjé. Hare, Jamaatore dóngco goijjé. Te Jamaat zendilla ítara Islami dol buli hoiyóre zendilla mukóttu ereda goré, ezahar goré, ítara hémotot no táke. Añí de duniyar mazé honó insane no dekír de, Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé héndilla sole de héndilla manúic beci. Lakor mazé ekzon duizon fore no zani. Añára Ruáingar bútore átiyar dóijje de manúic ín asé diya. Bangladecór mazé manúic beggún keéngorí fisali laiggó. Ziaur Rahmanor dolgúare dóngco goríballa. Mattor Ziaur Rahmane de beggún mumine ham gorí gil de, ham gorí gil de. Fura duniyar insán keéngorí cúk gorí faribó, fura duniyar insán keéngorí fitna hótom goríyoré cántir rasta mazé soli faribó, kucíc yián goijjíl de. Héndilla manúic duniyar mazé aái no fare. Tuáñra Kuran foriyóre cúndor gorí buzíyoré soó. Kuranor bibinno ayate sábut dibar ham beggún zin zin goijjíl. Aijjó foijjonto Dhakar mazé ekkán felat uddá gorí no fare. Ziaur Rahman lóti e foijjonto aijjó ekkán felat uddá honikka dahái no faribá. Ziaur Rahmanor foribaror. Héndilla uggwá doloré zendilla fisali laiggó, macállah, social media óiti, baade Bangladecór siyasot goróinna óiti, NCP óiti, bibinno dol, bibinno guruf óiti, macállah, zendilla fisali laiggó, montor dóngco gorí no faribá. Kiyá? Tarek Ziya, óde Ziaur Rahmanor fua, Ziaur Rahmanor dol yián dahá zar, alhamdulillah. Kiyólla sáf asé. Honikka de asé de, bonnai goré de, guzok sara de, Allaye hoiyé Kuranor mazé buhtan. Manúic yá buhtan gorá de asé de, lombor 1 ói giyé goi. Beggúne buhtan goré de. Honikka montor ki gorí no fare, foman di no fare. Te yá yó tuáñra zulum ar de zulum zetodin sinno gorí no faro, etodin de asé de tuáñrar fokké Allaye rai no dibo. Tuáñra zulum ar de zulum sinno gorí faro de óile tuáñrar fokké Allaye rai dibo. Añárar mocálla bafo tuáñra. Íba mumen. Abu Ammar Jununi, Maulana Mustak sáb, hí mumen. Hítaralla buli Allaye nize action loibo. Allaye Kuranot hoiyé de. Toi to buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawa.